Чӑваш Енри сакӑр шкула пас маркӑллӑ ҫӗнӗ автобуссемпе тивӗҫтернӗ. Ҫакӑн валли республика хыснинчен 15 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Тахҫантанпа кӗтнӗ парнене тивӗҫнисен йышӗнче Шупашкар районӗнчи Атайкасси шкулӗ те. Атайкасси шкулне таврари ултӑ ялтан вӗренме ҫӳреҫҫӗ. 2017 2018 вӗренӳ ҫулӗнче кунта ӑс пухнӑ 219 ачаран 113-шне автобуспа илсе ҫӳренӗ. Ачасене турттарма малтан та транспорт пулнӑ. Анчах вӗренекенсен шучӗ ӳснӗрен ӗлкӗрсе пыма йывӑрланнӑ. Пӗлтӗртенпе эпир тӑваттӑмӗш маршрут уҫса современные требованисемпе унта ҫулне сармалла пулнӑ, установкӑсене оборудовать тумалла пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫав япаласене йӗркелесен пӗлтӗр ҫӗн маршрут эпир уҫрӑмӑр Василькассипе Сархурӑн. Нумай пулмасть Ваҫликасси тата Сархурӑн ачисем кӳршӗ ялти шкула икӗ ҫухрӑм ытла кирек епле ҫанталӑкра та ҫуран ҫӳренӗ. Халӗ вӗсене ҫӗнӗ йышши автобус турттарать. Малашне кулянмалли пулмӗ, ялах килсе илсе леҫсе яраҫҫӗ ачасене, теҫҫӗ ҫак ырӑ хыпара тахҫантанпа кӗтнӗ ҫынсем. Пирӗн мӑнуксем анчах мар, хамӑрӑн ачасем шкула ҫуран ҫӳренӗ. Малтан мӑнала ҫӳрерӗҫ, кайран кунта шкул лартса та Катрассинче вара мен хамӑр ачасем тоже унта ҫӳресе кунта автобус кунта килтен халь например, пирӗн кунта та килӗ. 5 минутсӑр тухатчӗ вӑл мене шкула кайма уже вӗсем автобус патне установкӑна ҫитеҫҫӗ. Аякри икӗ ял ачисемсӗр пуҫне Явӑшран та Атайкассине ҫӳреме пуҫланӑ ачасем. Вӗсене те шкул автобусӗ турттарать. Ял хушшинче пирӗн филиал хамӑрӑн пулса структурный подразделени теҫҫӗ ӗнтӗ. Унта пирӗн сакӑр ача вӗренсе, анчах та ҫурчӗсем кивви пирки пирӗн шкулне хупма лекрӗ. Ҫавӑнпа та тепӗр сакӑр ача ӗнтӗ ял хушшинчен дополнительно турттарма кунта лекрӗ. Шкула кӑҫал уйӑрса панӑ ҫӗнӗ автобус малтанхин ӗҫне самай ҫӑмӑллатӗ. Тӗрлӗ ӑмӑрту-конкурса час-часах хутшӑнакан ачасене чӑрмавсӑр илсе ҫӳреме май парӗ. Авӑн уйӑхӗнче ӗҫе пикенме хатӗрленекен Владислав Филиппов водитель транспорта хак пама ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Навигатор лартса панӑ, кнопка вызов экстренных служб пур ҫӗнӗлӗх. Соответствовать пӗтӗм требования по безопасности. Ременсен халь уже четырехточечный. Сӑмах май, малашне саккунпа килӗшӳллӗн шкул автобусӗ тӑррине ҫутӑ хатӗрӗ вырнаҫтармалла. Вӗсемпе мӗнле усӑ курмаллине ятарлӑ курссенче вӗрентеҫҫӗ. Атайкасси шкул автобусӗн водителӗ те ҫак пӗлӗве илнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.